Prekolesaril sem 212 občin v 13 dneh. Danes je dan 11 in gremo od Kamnika do Kobarida. Sama služba, ne? Pa še mučenje zraven. Pa še mučenje, ja. Ja, da delal živeli. Lepo se metal, packa. Ja. Pa zdrava. Ja, to pa sigurno. To je glavna, ne? Hello. Where did you get the hat? I had it hotel. Oh, I didn't. Yeah, you'll see it. Pa se bo šlo, a veš. Like, are you all good? Yep. Hot and ready. Like the town we're staying at and like... Zdravo. Dan. Dobar dan. Kaj pa dol? Noro. Nas po Gorinski, kaj? 200 km. Ja, na Jezersko, pa čez Vršič, v Kobarid. Štartam 11. dan z Kamnika v Kobarid prek Vršiča. Tako da to bo zanimiva etapa, ker se gre prej še na Jezersko. A sta sama? Ja, sama. Brez ekipe? Brez ekipe. Aha. Ja. Malo podobno. Ja. Sem bil prav prišel, ne? Aha. Evo, energija. Energija. Dobar dan. Bojo še punci prišli dol. Vidva so rekla, da jih varno posprim. Lepo. Evo, ej, Francer, jaz sem do tebe pripeljal, ti pa zdaj naprej v prehod. Jaz bom pa mogo teč. Nimam kolesa. Varno vožno. Čau. Zdaj pa gremo na Jezersko. Anduren zvečer. Zgornje Jezersko. Tukaj, živijo, Dobran. Bog dej. Tako da ste na dobri poti nazaj. Ja. Ja. Tako, evo. Preddvor. Dobran. Malo vroče. Dobro, jaz. Pa boš me pa daš. Kje si pa jutr? Kobarid, do Izre. Jutr to pa pral. Odlično. Ja. Srečnega, no? Ja, hvala tudi vam. Adja. Ja, čau. Matjaž. Gremo kaj nekaj spiti, zadnjega. V nedeljo je pa sam z Izole v Postojno. To pa zaključite. Ja, malo je hiter minil. Ja, no, dobro je. Po fajn je, da je lepo vreme, a ne? Navaren ni tako preveč. Ja, malo prometa. Šleparjev ni. Kar lep razgled. Boš pa ti do Vršiča, a ne? Nekaj sem malo. Se hitro tega, da jih malo več dobiš. Živijo. Smo dobili še enega. Da vam še uradno kot župan zaželim dobrodošlico. Hvala. Zdravo, da te še pozdravim. Aha. Žiga, predsednik tukaj lokalnega kluba. Matjaž. Čestitke, svaka čast. Aha. Žiga, kadaj? Zame kolesar. Hvala. To je pa podpredsednik kluba. Srečno, čim lažja pedala. Ja, to pa siguren. Hitri so spredi, se vidim. Dobrodošli na Jesenicah. Hvala. Bo danes šel do Kobarida ali kam? Ja, malo čez Vršič. Malo čez Malo Vršič, čez to je res Vršič. tako, ja, fajn. Jaz sem šel par let nazaj, sem naredil Giro tudi okoli Slovenije. Sicer jaz potujem drugače, bicikl. Petnajst posta. Malo espresso pa manj. Zdaj gremo do Preske Kone.
Svaka ti čast, nimam kaj reči. Tako, da si se podal na kulturo. Bi mu je do Tolmina, most na Soči. In po bilo z mosta na Soči bilo šel do Bleda, zaradi vlaka. Srečno, še enkrat. Srečno, legenda. Lukas, luck you. Ajde, živ. Srečno. Začetek klanca na Vršič. 14% turist. Go, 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 go! Pa bom bil moker do Bovca. Jesus Christ. Ok, mislim, da je to oddrža. Očitno je bila sam pravca. Tam je že sonce. Soča. 3 km do Bovca. That's perfect. We'll be in 202. You know how much it sucks to stop at like 198? Aha. O, tu odlično. Tam je kopalnica. Aha. Hvala. Which bed do you want? You're also very tall. Exactly. Sploh ne morem požgati. To ne bo poceni, gospod. A ja? Oh yeah,